Маькха ши чӀегалг. Саг кхин нийсвенна воаллаше а, дегӀаца низ Ӏайна боаллаше а, балха тӀа хьалхара мул боаккхаше а, ши маькха чӀегалг вахаро цунна хьаюл. ЦаӀ кӀай я, лоамо, кӀаьда чӀоагӀа, цу маькха чӀегалгах хоза хьажайоагӀа. Вож Ӏаьржа, кӀормо, чӀоагӀъенна, миста, хоза хьажац, варъеннай йист а. Уйла ел дика вахарг, вахаро оал. Укх кӀайча чӀегалгах аьттув ма йола. Хала дац дунен чу яа ер маькх, ер харцлуш юаш я, е ухаш аьккх. Наьха хьакъ лечкъадеш юаш я ер, бокъонца ираз дар укх маькхах кхер. ХӀаьта ер, Ӏаьржа яр, цӀена болчар кхача, юаш я цу Дала даькъала баьчар. Хьаьнал къахьегаш, харцонца къувсачар, шоаш леббале а, бакъдар хьаллувцачар. Иштта оал вахаро вай хӀаранега, хӀа аьнна дӀадоладелча къахьега. Уж маькха ши чӀегалг хьога хьежача хӀанз, цу шиннех малагӀа лерхӀ Ӏа хьай ганз? Гаьгенаькъан Гирихан.